Cholinga changa, cholinga changa, cholinga changa ine, cholinga changa ndikaone Yesu. Cholinga changa, cholinga changa, cholinga changa ine, ndi khumbo langa ndikaone Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 30 July 2025, Yona, tili kumapeto, kumalechereche, tikuomba mkota kumalizitsa kukwangula buku la Yona. Lero tikunena kuti cholinga. Mana Mulungu, tikamapanga kanthu timakhala ndi khumbo, timakhala ncholinga. And ukamachita china chake opanda cholinga, believer, sungachimalize, ukhoza kudzisiya. Koma cholinga, khumbokhumbo imakupangitsa kuti upitilize kuchitabe. Haleluya! Dzulo dzulo paja tili ngati mkalasi. Dzulo timaona ife zochitika m'buku la Yona. Ndinako kutsimikizika mtima kuti, believer, tiupindula and sitili chimodzimodzi. Zochitika m'bukhuli, tinaona ife zimene Mulungu akuchita m'buku limeneli. Taona ife zimene Yona akuchita m'buku limeneli. Taona ife zochitika kwa amalinyero m'buku limeneli, and taona ife zimene akuNineve akuchita m'buku limeneli, and talimbikitsika, tadalitsika kwambiri. Okondedwa omvera, Mulungu tikumpembedzayi ndi Mulungu wachikondi. Ife tachiona chikondi m'buku limeneli. Mulungu amene amatuma ndi amenetu adamtuma Yona. Mudziwa, kudziko kuno kuli anthu amene adzituma okha, enatu simudatumidwe. Believer, ndinene apa pona ndithu, ena mukayankha, mukayankha, mukayankha dzenedzene, chifukwa ndi milandu kunena kuti abwana andituma. Abwana wasadakutume nkupalamula, kuvala uniform ya polisi usali wa polisi, kuvala camouflage wa chisilikali pamene siwe msilikali. Akakupeza silikaliwo, amakubabada, amakutikita, amakumanga. Ndi milandu. Adamtuma Yona ndi Yawe, adamtuma. And ndichochitika mu passage imene, nchochitika m'buku limene adamtuma pita. Iye mwachibwanabwana kuganiza kuti Mulungu ni munthu. Ah, ndi nzembe. Chimphepo chidabwera pa nyanja, gwede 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 gwede. Zochitika mbukuli, Taonanso ayona kupanga zawo zawo, akuliza mkonono, akugona, akukwinzikira, akuyankha mafunso. Ah, ndine Muheberi ine, ndimapembedza Mulungu amene adalenga mtunda ndi nyanja. Zona taona ife dzulo akunyanyala, mtumiki akunyanyala, Haleluya! China chimene talimbikitsika nacho dzulo ndikuiona Nineve imene kupangira chochitika chimenecho, amfumu kuvala chiguduli, amfumu kudzidzola phulutsa, amfumu kulengeza kusala kudya, amfumu kugonja iwo ndi ana awo omwe 120,000, kupepesa pamaso pa Mulungu, fasting ya nkhuku ndi nkhuku, fasting mbuzi isamwe, fasting nyama ina iliyonse mdziko muno isamwe madzi, isadye udzu, palibe amene akumwa olo mwana, no porridge, kugonja, kupepesa. Zochitika mbuku la Yona. Believer, mwansanga lero tifuna tione cholinga. Paja mafunso aja tili nawo okwanira 6. Funso namba 1: ndi ndani amene ali mu nkhani? Ndi ndani amene akupezeka m'buku la Yona? Ndetayankha. Funso namba 2: nkhani imene idachitikira kuti? Nditayankha. Funso namba 3: ndi liti? Tifuna tidziwe date, mchaka komanso tsiku. Tayankha. Funso namba 4 ndimene tinali nayo dzulo: chikuchitika nchiyani mu ndime imene? Akuchitanji Yona mu ndime imene? Amalinyero akutani mu buku limeneli? And zonsezo tayankha dzulo. Lero tifuna tione funso namba 5: nchifukwa chani zinthu zimenezi zikuchitika? And tikufunsa zimene tadzipeza pa namba 4 zija dzulo zija. Ndi chifukwa chani? Ndi chifukwa chani zikuchitika zimenezi? Pali cholinga chanji? Tifuna tione cholingacho and yankho imene tingayipeze pa funso namba 5, chimenecho ndi cholinga. Haleluya! Okondedwa omvera, funso tifunse dere: chifukwa ninji buku la Yona idalembedwa? Pali cholinga chanji? Bukhuyi idalembedwa pa cholinga chanji? Believer, pali zolinga zikuluzikulu zinayi. Cholinga choyambirira chimene bukhu idapangisidwa kuti ilembedwe, mwana Mulungu, Mulungu amafuna ife kutionetsa poyera chikondi chake ndi chifundo chake pa anthu ochimwa. Ndibwereze: cholinga bukhu ya Yona kuti ilembedwe, ipezeke nawo umu, Mulungu akufuna kuti ationetse ife, tidziwe kuti Mulungu amene timpembedzayi ngwachikondi, Mulungu ameneyi ngwachifundo, makamaka pa anthu ochimwa. Believer, ndikuuze chinthu ichi: Mulungu sakufuna kuti moyo umodzi upite gahena. Mulungu amene ngwachikondi koopsa uyu, and sasangalala ndipo sakondwera tikamayenda moyo wauchimo. Jehova ameneyi akumfuna aliyense apulumuke. Ndilizakhwerere ncholinga cha Yawe, ncholinga cha Jehova kuti moyo una uliwonse upulumutsidwe. Believer, tamvera: adakupanga ndiyeyi, adakulenga ndiyeyi, ali nawe cholinga chachikulu kwambiri. And ukamadzedzereka ndi dzikoyi, ukamagwadera ndi dzikoyi, ukamayenda mwitsanza dzikoyi, chimankhudza Jehova, chimampweteka Jehova. Adakulenga mchifaniso komanso mchikhalidwe chache, koma amakhudzika kwambiri kuti umapembedza devil koposa iye. Haleluya! Kuonetsera chikondi, kuonetsera chifundo pa anthu amene sakuyenda mu chifuniro cha Mulungu. And cholinga chachiwiri, chifukwa chani buku inalembedwa? Kuonetsa kufoka kwa mtumiki Yona, kutionetsera kufoka. Haleluya! Mukatha kuona kuti madala anafoka, anafoka. Kuthawa kwawo kuja ndikufoka, kagona pansi pa nyanja kuja, pa ngalawa, ndikufoka konse kuja. Kukwiya kwawo kuja ndikufoka, kutionetsera kufoka. I believe tikhoza kuona mawa, tidzaona phunziro. Tiuphunziranji m'buku limeneli? Imodzi mwa iyo ndi imeneyi. Haleluya! And cholinga chachitatu why idalembedwa, kutikumbutsa, kwakumbutsa anthu obwerera mbuyo kuti Mulungu mchikondi chake, Mulungu muchikondi chake amawaonetserabe chifundo. Pamene pandipabwereze china mwa cholinga chimene bukhu idalembedwera: kutikumbutsa, kukumbutsa anthu obwerera mbuyo. Mudziwa, kudziko kuno kuli anthu amene adali adzitumiki koma adagwa. Kudziko kuno kuli anthu adali ma intercessor koma adadzileka. Ena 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 adali akulu ampingo koma adadzileka. Ena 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 nkatumikira koma adagwa, pano ali ndi akazi 7. Ena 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 adali wodalirika, adali wodalirika, pano pano sodalirikanso, adagwa. Na buku iyi yalembedwa pacholinga kuwakumbutsa anthu obwerera mbuyo, kuwakumbutsa anthu amene adadzisiya, kuwakumbutsa anthu amenewo kuti Jehova amawakondabe, amawatumizirabe mthunzi. Believer, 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 abusayona ara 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 arabwerera mbuyo kamanga thandala kunja kwa mudzi, Baibo nakuti Jehova poonetsera chifundo adapitabe side imeneyo, adapasabe mthunzi. Ndimafuna ndinene ku dziko langa, wina pano chifukwa cha uchimo udagwa pamaso pa Mulungu, uli ndi akazi ako 4, koma kumeneko kupanga bizinesi zikukuyendera, wafika posimbwa kunena kuti a popemphera paja ndinkadzichedwesa, pano ndi dzitumwadzi ndikulemera, ndikudya bwino. Tamvera, ndi mthunzi, ndi mthunzi. Mulungu achita kuzivomereza. Akhoza kukantha ndondosha zako, akhoza kuphwesa zitumwa zako. Ena muganiza kuti zikuyenda chifukwa cha kwasing'anga. Ndi mthunzi wa Jehova. Mulungu amene atati akutsate, Mulungu amene atati autsanze mtima wako kuti akuonese mbwadza, ayimisa mpweyawo. Sizichedwanso, akazanu ayamba, "Mai, mai, kulibe bambo, kulibe bambo, maye, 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 maye." Zimenezi mulipobe moyo lero, ndi mthunzi. Ena mukusimbwa, mwamba kunyoza anthu opemphera, "Ainu, ainu, ni mkazi mmodzi mudzisafala." Tiusafala ni mkazi mmodzi, adakusani choncho nda, Ah, ndikupemphera kwanuku mudziphabe nyerere. Mthunzi wa Jehova mwamba nawo kusimbwa nawo, kukumbutsa anthu okugwa, kukumbutsa anthu amene angogonedwa kuti ngati sukugwidwa ndi mthunzi chabe. Ena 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 mwamanga manyumba ndi vigololo. Ena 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 pano muli magalimoto, mukuyendera galimoto akupasani chifukwa cha chigololo. Ndimwamba kuwauza ma intercessor anzanu, "Mufera yomweyo ya baba baba baba, mufera yomweyo ya baba." Tamvera, Jehova ngukuonetsera mthunzi chabe chifukwa zonse ndi zake. Believer, usanditsutseyi. Kudzuka ndi moyo lero ndi Jehova, Kupitabe kahulako, Mulungu angukulekerera. Atati akufinyerero, akuchotsere moyo, uhula ninda ndondochazo azisunge nda dziko pa njoka zimene muli nazozo nda. Believer, tamvera, moyo ndi mpamba, moyo ndi mpamba, and mwini moyo ndi Jehova, sising'angayi. Mwini moyo ndi Jehova. Musanamizidwe kuti ndikukukhapira mphini kuti usafe, akukupusisani. Mwini moyo ndi Jehova. Kulibe wamuyaya, kulibe wamuyaya, and sadzapezeka wamuyaya. Nthawi ya Yawe ikakwana, mukhala malemu. Ana anu adzakulirani, akazi anu adzakulirani mukupita, kukuperekezani. Kakuyikani chibokosi chachikulu, koma kuperekezani. Kakumangani chilisa chodula kwambiri, koma kuperekezani. Ka mudzakhala manda anu anu, koma kuperekezani. Ena mudzafuna kuyikidwa m'mudzi, koma kuperekezani. Jehova, tamvera, moyo ndi mpamba. Idalembedwa kukumbutsa anthu obwerera mbuyo kuti Mulungu amachitirabe zabwino. Sikuti akukondwera ndi kuyipa kwanuko, aa, koma just mthunzi kuti mudziwe kuti Mulungu ndi Mulungu osiyana ndi munthu. Chomalizira, namba 4, cholinga. Kulapa kumatsitsa mkwiyo wa Mulungu. Kulapa kumachotsa mkwiyo wa Mulungu. Believer, kugonja, kupepesa, kupepesa, umakhala kuti Mulungu wangwira pamphafa, amatero abusa Yasini Gama. Chinsinsi choti ubale wako ndi Mulungu upitilirebe, chinsinsi kuti dzonuna, ehe, dzotsekemera moyo wako mkirenkirebe kukoma m'manja mwa Mulungu, ulape, lapa. Nenevi italapa, Nenevi itagonja, Baibulo linakuti Jehova adachosa mkwiyo, Jehova adakhululuka. Choyipa chimene ankafuna achitire chichi sadachitirenso. Cholinga, idalembedwa chifukwa chani buku? Kutiphunzitsa ndi kulapa kokhako kumene kumatibwezeresanso ife pachiyanjano ndi Mulungu. Kulapa, osati kudziwa kukana. Kudziwa kuno kuli anthu odziwa kukana. Umboni anu ndi chani? Mwandigwira pati? Kumwekha Mulungu choncho, mumaganiza kuti mukuuza anzanu, muganiza kuti mukuuza komiti, kapena mukuuza abusa anzanu, mukuuza bishop anzanu? Umboni wanu ndi chani? Palibepo umboni. Ukumuuza Mulungu zimenezo? Dolo kuchenjera, kudziwa kulankhula. Tamverani, chinsinsi chapadera choti uyanjanabe ndi Mulungu ndi kugonja, kupepesa onga dapanga aku Nenefe. Haleluya! Cholinga, believer, tili pamene palero. Cholinga, cholinga. Funso namba 5: nchifukwa chani zimenezi zikuchitika? Ndi chifukwa chani? Tifuna tiyankhe mafunso amene mayankho apeza dzulo. Ndi chifukwa chani Mulungu adamtuma Yona ku Nenefe? Ndi chifukwa chani Mulungu adatumiza mphepo pa nyanja? Ndi chifukwa chani Jehova, ndi chifukwa chani Jehova adampasa mthunzi Yona? I believe Bible itiyankha, buku la Yona itiyankha. Sitikawerenga buku ina, koma buku lomweli la Yona itiuza zifukwa and mayankho ake ndi cholingacho. Nditati ndikuupasani ntchito muli kalasi yanga pa Bible school, mungalephera kuyankha zimenezi? Nchifukwa chani Mulungu adamtuma Yona? Ndi chifukwa chani Mulungu adapereka mphepo pa nyanja? Ndi chifukwa chani Yona adamezedwa ndi chinsomba? Ndi chifukwa chani adamtumanso kachiwiri ali kumtunda kwa nyanja? Ndi chifukwa chani, believer? Nchifukwa chani Mulungu adampasa mthunzi Yona? Mopaza kwambiri dzina dzitayankha kale pafunso namba 1. Adamtumiranji Mulungu Yona? Mulungu ameneyi ataona kuti Nenevi yachimwa, pajapo mtuma adamuuza kuti upite ukalalikire motsutsana nawo, ukalalikire motsutsana nawo. Ndipo zimene ankachita, Mulungu amafuna kuti asachitenso zimene akuchita zoyi. Chikondi cha Jehova, chikondi cha Yawe pa anthu ochimwa, adamtuma Yona kuti pita ukalalikire ku Neneviko. Mulungu amene sakufuna kuti Anenevi afe mu uchimo. Mphepo ija idaomba ifaya. Idaomba ifaya. Haleluya! Kumuonetsera Yona, pakhoza khala mayankho angapo. Kumuonetsera Yona kuti Mulungu ngwamkulu, Mulungu sazembeka, Mulungu amapezeka pena paliponse. Amafuna mtumiki mkazi Yona samamdziwa bwinobwino Mulungu. Amamona kuti Mulungu akhoza fanana ndi mfumu ya mmudzi mwawo. Amamtenga Mulungu Yona kuti ngofanana ndi president kapena ofanana ndi apolisi, kuti tikhoza kuzemba, tikhoza kubisala pansi pa chombo. Yona amaona ngati choncho. Nde chimphepo chija chidabwera pofuna kuntsimikizira Yona kuti sine saizi yako, sinimathawidwa, sinimazembedwa ine. Nde chimphepo chidaomba, chimphepo chidaomba pa nyanja paja, gwede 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 gwede. Gawo lina, gawo lina amafuna kumuuza Yona kulibe opikisana ndi Mulungu. Haleluya! Nchibwana wachichitachi. Nchifukwa chache kumapetapeta kuja zitansokonekera adafanira kuti ndikupangisa zonse zindine. Haleluya! Waye mphepo ija imamenyabe. Ndati ndili ndi mayankho atu pamenepo. Mulungu amafunabe mission yake ichitike. Modziwa popanda mphepo ija ndiye kuti mkulu akadafikira ku Tarisi and Nenevi sikadalalikidwa. Tumvana ka masautso ena timakumana nawo, Mulungu amafuna kuti tichitebe mission imene Mulungu atipasa. Ndikukamba ndi ena, mphepo ikuombabe, funso yanga nkumati, simudazembe? Mphepo ikuombabe pa inu, simudazembe? Simudasiye pa cholinga cha Mulungu? Simudatsikira ulendo wopita mtalisi inu? Simukuzemba Jehova machitidwe anu. Haleluya! Idaomba mphepo pa cholinga, idaomba mphepo pa cholinga. Yona asazembe, idaomba mphepo pa cholinga. Haleluya! Nchifukwa chani? Nchifukwa chani? Adamezedwa ndi chinsomba. Haleluya! Mulungu amafuna ngumuonetsera ukulu ndi kukansanzira pa mtunda kuti akamtumenso kachiwiri, chifukwa popanda nsomba akadafa. Akadafa. Haleluya! Ndikhoza funsa za Mulungu zokhazokha mpaka nakumaliza. Chifukwa chani? Chifukwa chani? Chifukwa chani? Haleluya! Nchifukwa chani amalinyero anapanga maere? Ali nsakhoza kuyankha. Nchifukwa chani amalinyero muchombo adapanga maere? Believer, nkuti pamene paja nzeru zawo zatha, chifukwa nkuti katundu ataya. Amafuna adziwe chadza ndi yani. Ndeti manena kuti adadzichita mochedwa. Nthawi zambiri tisamachedwe pofufuza, pofuna kupeza choyambisa vuto. Amalinyero adapanga maere pofuna kupeza kuti vuto imeneyi ikudzani ndani. Timaganiza kuti ndi akatundu tataya, timaganiza kuti kapena mdzahadiwa tataya, china chilichonse tataya, tasala tokhatokha. Ndeti manene ife tikulalikira, akadati achedwa nawo maere, anthu amimba zazikulu akadaponyedwa, anthu onenepa akadaponyedwa nawo. Adati tipange maere kuti tifufudze chatigwera ichi chifukwa ninji. Timadusa pano, timayenda pano, chilengedwereni dziko, izizi nzoyamba, mphepo iyi njoyamba, tifufudze. Amafuna apeze, amafuna adziwe chikuchitikachi nchifukwa chani. Chifukwa chache adapanga maere. Cholinga chawo amafuna apeze source. Haleluya, haleluya! I believe wina wacha kuthandizika. Paja tikuphunzitsa komanso kulalikira, kuphunzitsa komanso kulalikira. Funso lina, nchifukwa chani adamponya m'madzi Yona? Nchifukwa chani adamponya m'madzi? Yankho ilipo. Yankho ilipo. Chifukwa munaja adayesayesa okha kuti no, tikansiye kuntunda, tisachite kumpheratu ya tenani kuntunda, tenani kuntunda, tenani. Adaona dziukanikabe, ndi pamene ankanena kuti, "Mulungu, musatiwerengere mwazi wa munthu uyu. Chimene mukuchitachi mukuchita chokukukomerani." Adammanga ndi kumponya m'madzi ndi cholinga chakuti pa nyanja pakhale bata. Omvera, dzofunika Yona kumponya m'madzi. Mufuna bata, mponyeni Yona m'madzi. Kumpingo kwanu kuja mukufuna bata, mumtenge Yona mumponye, mumange Yona mumponye, and musanchitire chisoni. Kaya amadziwa kuimba, kaya amatani, koma ndi Yona and Jehova mphepo saleka. Mumtenge Yona mumponye madzi. Koma mukati Yona mukhale nayebe, mphepo ya Jehova idziwombabe, mgwedemgwede wa mpingo wanu udzipitirirabe, kusowa chuma mpingo wanu zidzipitirirabe, kusowa madona mpingo wanu zidzipitirirabe. Mgwedemgwede isaima mpaka na Yona mutamponya. Mgwedemgwede isaima mpaka na Yona mumponye madzi, ndi cholinga chakuti mphepo ileke. Kuli mphepo mmaministry, kuli mphepo mmabanjamu, kuli mphepo makampani, kuli mphepo, kuli mphepo, kuli mphepo mzipanimu, kuli mphepo, kuli mphepo. Mponyeni Yona ndi cholinga chakuti ileke, ileke. Kodi dzikuyendabe pakwaya lanu? Mphepo sikuomba pakwaya lanu? Mgwireni Yona, mponyeni, mudzayiona kwaya mmiya. Group yanu ya intercession, mudziwa pali Yona. Pakakhala Yona pa group ya intercession ndi gwede gwede, zochitika zache kumadabwa, kodi tikusonkhana pano kuti tidzipemphera kapena tidzingosewerapo? Yona akapezeka pamalo kumangokhala gwede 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 gwede, ministry sikuyenda, group sikulongosoka. Yona, Yona, Yona agwiridwe, aponyedwe m'madzi. Yona, Yona sizofunika kamsiya kumtunda kuti ndi m'bale wake wa bwana, ayi. Yona, Yona mumgwire, mumponye madzi, mphepo idzaleka and padzakhala bata pa nyanja. Mpingo wanu udzakhala wabata. Yona ayimisidwe kaye, apasidwe discipline Yona, koma mukankondabe kumuyikabe kumbuyo. Tamverani, dzikuvutani kopya, dzikuvutani kopya, and mukulukutika kopya, and mudzilumana kopya, mpaka na mungwira, mumponye. Haleluya! Adamponya chifukwa chani? Yankho raipeza, amafuna bata kuti pakhale mtendere, kuti kumvana kupezeke, kuti chuma chiyambe chiyende bwino, kuti matenda achire. Mponyeni Yona, mponyeni Yona, nkankheni Yona. Koma mukanchitira chisoni Jehova, mphepo yake iwombabe, chifukwa ali ndi lesson ndi amene. Haleluya! Ndi chifukwa chiyani? Ndi chifukwa chiyani? Tikuyankha funso imeneyi ndi tikupeza cholinga chake. Nchifukwa chiyani? Nchifukwa chiyani? Haleluya! Nchifukwa chiyani Yona atatumidwa kachiwiri adapita? Yankho yacho, adachimina. Zimene adakumana nazo pa nyanja sadali kufunanso kuti zimbwerezere. Okondedwa omvera, zimene mwakumana nazo, ngati simukufunanso kuti mukumane nazo, musadzabwerezenso zimenezo. Mudziwa mwakumana ndi zinthu, eneno mwatayisa zinthu pa nyanja, eneno mwapangisa kuti kusauka kulowe mbanja ndinuyo, mwapangisa kuti zinthu zisokonekere ndinuyo. Enanu ndithu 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 mwachitaponyedwa m'madzi inuyo. Enanu, enanu, enanu mwaponyedwa, mwamangidwa, kuponyedwa m'madzi. Ndikukamba ndi anthu ena amene mudapasidwa discipline, kuchosedwa maudindo apamwamba, kukhala munthu wamba. Aha, aha. Now Jehova akakutumaninso, musadzabwerezenso makani aja, musadzabwerezenso maso mwamwamwamwa ndi akazi aeni, musadzabwerezenso kugonana ndi amuna aeni, musadzabwerezenso. Yona akunena kuti atangomtuma kachiwiri ali pa mtunda pa nyanja kuti pita ku Nenevi, sadachedwe, pomwepo ndawala kadachita uthamanga, pomwepo adayenda, adapita. Kuzemba sadazembenso, sadazembenso, adakumana nazo, sadazembenso, adachimina, sadazembenso, adapita, sadazembenso. Ndimati ndinene, musazembenso, mukumva? Musahurenso, musaledzerenso, musatambenso, musamanamenso, musachitenso nyansi, musaonongenso ndalama za boma, musaonongenso ndalama za ministry, musaonongenso, musachitenso phada, musachitenso. Yona atatumidwa kachiwiri adati, "No, sindikupanganso phada." Adapita chochita thamanga, adapita nachita ndawala. Ati mudzi udali waukulu, kulalikira 3 days, koma Yona tsiku limodzi, tsiku limodzi. Haleluya! Ndi chifukwa chani? Ndi chifukwa chani akunenevi adasala kudya, mafumu kuvala ziguduli? Chifukwa cha kodi? Yankho ilipo. Haleluya! Kugonja, kuonetsera kugonja, kuvomereza tchimo lawo. Akunenevi atangolalikira Yona, akunenevi adagonja and sadampezere vuto Yona iye, sadamkanyange pakhosi Yona ngati mmene zidachitikira ndi Jeremiah chapter 26 cha buku ya Jeremiah, ayi. Sadamkanyange pakhosi Yona. Akulalikira Yona, amfumu adachoka pa mpando ndi kuvala chiguduli ndi kuvala mapulusa, ehe ehe, kulengeza chosala kudya mudzi wonse, onse kupepesa. Kudali kugonja, kuvomereza kuti ndife ochimwa. Kudali kugonja. Kugonja ndi chimene Mulungu akuchifuna, kugonja, kuvomereza tachimwadi. Mudziwa ena kudana nafe, nanena ena sakutipasa somoni, ena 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 apa pamene pande kuti basi akunena za ministry yathu. Ine kwanuko ndimakhalako. Apa pamene pande kuti basi akunena za bishop athu, bishop anu ndikwadziwa. Yona, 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 Baibulo ikunena kuti Nenevi, Yona atalalikira, sadalimbane ndi Yona. Iwo aja adagwada kupepesa kwa Mulungu: "Pepani, kuchimwako tachimwadi, pepani, mafano tapembedzadi, pepani, zinyengozo tachitadi, pepani." Ende ankapepesa, kusala kudya, kupemphera. Haleluya! Ndi chifukwa chani adakwiya? Ndi chifukwa chani Yona adakwiya? Chidampangisa kukwiya ndi chani Yona? Huh? Ndikuganiza kuti mkulu uyuyu, mudzapala atumiki ena ku dziko kuno amangofuna kuti anthu ena ayende m'mavuto basi. Satani kudziwa kuti mtima wa Mulungu ndi chani, amangoona ngati angubwera kudzangolengeza basi, Mulungu sangasinthenso kanthu. Ende zidankhudza kwambiri. Ah, zona nimaganiza kuti mwathidzimula, mwayatsa moto basi, mene ndangolalikiramo basi, inu mwakhuluka kale. Ndebola nikadapanda kubwera. Haleluya! Akwiya mtumiki, akuganiza kuti zimene iye akufuna, zimene iye akuganiza zichitike ndendende, anthu ajatani, aduse m'masautso. Mulungu si munthuyu. Atumiki anzanga, tamverani, Mulungu simungamvetsetse, Mulungu simungamvetsetse. Mtima osweka Mulungu amaulemekeza. Tamverani ku dziko langa, mtima wosweka, wogonja, wolapa ndi wopepesa, Jehova mtima umenewo amaulemekeza. Malemba ndakuti sadzaupepusa mtima wosweka. Kamuoneni Davide atachita tchimo ndi mkazi wa Uriya, atangogonja ndi kupepesa, adaulemekeza mtima wogonja, adamuza kuti sufanso. Kuteko enanu, enanu, enanu dzikuvutani kwambiri chifukwa mulibeko mtima wogonja. Yona adakwiya chifukwa chakuti Mulungu sadachitire choyipa. Kuli anthu ku dziko kuno amangofuna anzawo aduse mu zoyipa, amangofuna anzawo aduse mu nkhondo zonyasa. Ndimati ndilize khwerere, believer, tautsanza mtima wa Mulungu, udzafunira anthu ena zabwino, udzafunira anthu ena zonuna. Ndi chifukwa chani Mulungu anayika mthunzi pa Yona? Ndi chifukwa chani? Nthawi sili mbali yathu, ndichite mopaza. Believer, tamvera, amafuna mphunzitse Yona. Kutumiza mthunzi usiku, nsatsi kumera, chinthunzi chabwino kusangala nacho day imodzi, mmamwachemo Mulungu kutumiza mphutsi, kutumiza mbozi kudya, kuwumisa, mmamwache mudzuwa kunkantha kwapsa. And Mulungu adachita kutumiza mphepo yakummawa yotentha, dzuwa kuwomba, Yona thukuta thukuta, kutenthedwa kopsa mpaka na mtima upamwamba, kutentha onga kwa kuNsanje ndi kuMangochi komanso kuKalonga, madera amene angotentha kwambiri, kutentha kuja kuti tsiku na nkumafika 49. Believers anditsutse, timafika kuno kuNsanje kuno 40 chakuti, kutentha, mayala aja kunyowa, thupi lonse lithukuta thukuta, kukhala pa mtengo, mpweya umene ukubwera pa mtengo wotentha. Haleluya! Chifukwa ninji Jehova adatumiza mthunzi and mthunziwo nkuuchosaso? Adali ndi phunziro, and phunziro number one ndi ija takhala tikuneneja kuti Mulungu sataya wake, adampezabe konko, adamuonesera mthunziwo, adasankha nawo mthunziwo. Ndeti manena kuti magalimoto enawa ndi mthunzi, maudindo enawa, tikukhala maudindo koma tili wochimwa, ndi mthunzi chabe. And Mulungu achita zimenezi pa lesson pofuna kukuphunzitsa titonse mwana Mulungu. Now mthunzi uja Mulungu adauchosa, amamphunzitsa kuti chifundo chako chikhale pa Nenevi anthu, osati chifundo cha pa mitengo. Ukukwiya chifukwa cha msatsi umene wauma? Adachita kumphunzitsa lesson. Ndiwe munthu wa mtundu wanji? Ndiwe mtumiki wa mtundu wanji? Ukonda kwambiri mitengo koposa anthu anzako. Ndimaganiza ukadadandaula ndi kufa kwa Anenevi, ufuna Anenevi onse ndi aphe koma mtengo ukhale ndi moyo. Ndiwe munthu wa mtundu wanji? Believer wa mtundu wanji? Adawumisa Jehova pa chifukwa chakuti pa cholinga choti Yona aphunzire, aphunzire kukonda anthu, aphunzire chifundo chache pa anthu. Ndiye timanena ife, tikuphunzitsana kuti pali anthu ena amakonda ziweto zawo kuposa anthu anzawo, kukonda minibasi yawo kuposa driver wawo, kukonda maluwa kuposa osamalira maluwa, kukonda kwambiri chakudya chawo kuposa ophika chakudya. Haleluya! Kondani anthuwa, akondeni anthuwa, akondeni anthu anzanu, akondeni Aneneviwa. Haleluya, haleluya! Cholinga nchifukwa chani zimenezi zidachitika? I believe ndayankha, ndipo wina wake sali chimodzimodzi. Zidachitika chifukwa cha pali cholinga chanji chimene Mulungu adavomerezera mphepo? Ndayankha. Why mthunzi udauma? Ndayankha. Zinazi zimauma kuti muphunzire. Mundimva kaya? Ena mmadandaula, ndidali ndi zakuti koma zidauma, ndidali zakuti zidauma. Mulungu akufuna kuti muphunzire, muphunzire, muphunzire. And pali lesson pa inu, mukusoka kuti muyiphunzire lesson iyo and muyikhoze. Kaikhala biology pa inu, koma muyikhoze. Mene ndimanena biology kwambiri ngati yovuta fa kusukulu imandivuta. Haleluya, haleluya, haleluya! Chilichonse chimachitika pa cholinga. Ndi nanu funso inuyo, ndikamba ndi inuyo, ndi chifukwa chani mmapita church? Pali cholinga chanji? Ndi chifukwa chani muli mkulu wa mpingo? Pali cholinga chanji? Nchifukwa chani muli intercessor? Muli ncholinga chanji? Ndinu mbusa lero, chifukwa cha muli ncholinga chanji pokhala mbusa? Cholinga chanu ncha muli ncholinga chanji? Ndinu mayi wachigwirizano, cholinga chanu ndi cha chimmachombo chaichi. Mudzuka masowa cholinga pamene phada umachita. Muli ncholinga chanji? Number 1, cholinga chanu ndi chani? Chifukwa chani? Chifukwa chani? Chifukwa chani mumakwera mapiri? Nchifukwa chani? Nchifukwa chani muli pa group ya intercession? Nchifukwa cha ndi chifukwa chani muli pa group inoyo? Ndi chifukwa chani? Nthawi zambiri ena ndimakonda kuwafunsa mafunso choncho akamabwera: "Abusa, ndikumva ndithu kutsimikizika mtima kuti inuyo mukhale spiritual father wanga." Then mafunsa kuti chifukwa cha ndiuza zifukwa ziwiri kapena zitatu, ndiye zimayankhidwa, amayankha. Ndiye ndifunso ndi inuyo, ndi chifukwa chani? Ndi chifukwa chani muli membala wa church imeneyi? Mumapita ku church chifukwa cha and yankho imene mungayipereke apa, chimenecho ndiye cholingacho. Believer, believer, kuli ena amapita ku church kuti akapezeko zibwenzi. Kuli ena, kuli ena, kuli ena cholinga cha amaganiza kuna kuti tikakhala ku church tikakwatidweko. Sitimapita ku church kuti tikakwatidwe, ayi. Sitimapita ku church kuti tikalemereko, ayi, ayi. Cholinga chako chikakhala kuti upeze ndalama, ii, ii, dzavura. Chifukwa chani uli pa udindo? Chifukwa chani? Chifukwa chani mupita ku msonkhano? Chifukwa chani? Yankho imeneyi, yankho imeneyi ndi yanu. Chimenecho chikhale cholinga cha mukakamire pa chimenecho. Koma ngati mulibe cholinga, nchifukwa cha phada akuchuluka ku dziko. Bwanji mutilondole mawa pamene tidzaone phunziro, maphunziro ngambiri buku limene. Ndiye tidzaona mawa ndi tsiku linalo kuti tikuphunziramo chani m'buku la Yona. Atate, mdzina la Yesu, mwana wanu uyu ali pa group inoyo, mwana wanu uyu ni member wa church ina yake, mwana wanu uyu ali ndi spiritual advisor wake, mwana wanu uyu amapembedzera, amayimba kwaya, ndi wachigwirizano, ni mkulu wa mpingo, ndi mdikoni. Jehova, ndikupemphera adziwe cholinga chimene akupangira zimenezi pamaso pano, ndipo akachidziwa sadzagwedera. Mutithandize tonse taona ife cholinga cha buku la Yona, taona ife cholinga chimene Mulungu ankamtumira Yona, taona ife cholinga mphepo inkaomba chifukwa chani, taona ife cholinga kuti ena ankavala zigulu chifukwa cha, taona ife cholinga waye mudaumisa mtsasi. Jehova, zikomo, mwatilankhula, mwatichenjeza. Mdzina la Yesu tonse tiyankhe kuti amen and amen.